Shiga hpe hkap madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. 2026 ning May shata 30, lamu kap shata, Shala ta, 9:15 ya shani lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kawn hti shana sa wa na re. Sinpraw Dingdung Ginwang Ginjaw masat 7 dapa 1, Sinpraw Dingdung Ginwang Ginjaw Komiti shingtau tingnyang up Zu kaba Nga Su mungban hte komiti amu madu salang kaba Labau Bawm Ying saw shaga da ai makan dap shagu na du salang ni sa du shang lawm nna masat yan langai ningpawt ninghpang BMT tsi jawng yu hpawng lamang hpe 29 ya shani hkying 11 AM ten galaw la lu sai. Tsi hpaji hpe lata tut tsi gawn lajang let hkaja ra ai lam law law nga na re, kungkyang ai tsi magam gun byin tai hkra, matut shakut shaja sa wa ga, machyi masha ni hpe tsi gawn lajang ai lam hta, tsi hte tsi gawn lajang ai lam nga ai zawn, mawn nsam arawn alai ni hte machyi masha ni hpe myit pyaw shangun ai lam ni chye galaw ra ai re. Anhte gaw rawt malan magam bungli hpe gun hpai sa wa na re majaw, rawt malan myit madu myit anhte kaw rawng ra ai nga nna, Sinpraw Dingdung Ginwang Ginjaw Komiti amu madu salang kaba Labawm Bawm Yin tsun ai re. Tsi sara sara num tai sai ni tsi hpaji hpe n malap mat hkra matut hkaja nna n chye ai tsi hpaji ni hpe san nna, magam bungli ni gun hpai sa wa ga, shawng lam kaw mi ang ai rai timung, sharin da sai hte maren, tatut jai lang sa wa ga nga nna, Sinpraw Dingdung Ginwang Ginjaw ningtau hkamja du, Sara Wun Lanam Hkaw Sung, tsi jawng yu sai tsi sara nnan ni hpe shatsam mungga jaw ai. BMT ningpawt ninghpang tsi jawng hpe 2025 ning May shata 25 ya shani kawn hpaw hpang nga nna, 2026 ning May shata 29 ya shani du hkra, laning mi jan tsi hpaji ni rai nga ai, anatomy, OG, pharmacology, nursing care, essential drug, minor surgery, medicine, physical examination, first aid hte amyu sha hkamja lam ninggawn mung masa ni hpe sharin ya ai re. Shanglawm sharin hkam la sai tsi sara sara num ni gaw, Sinpraw Dingdung ginra kata na Laksan Hpare Gaiwang, Htangmaw Hkung ginra, Law Hkawng ginwang, Laksan Uphkang ginra rai nga ai, Pangwa, Hpimaw, Kanghpang, Sawlaw hte Jahpwi na magam gun marai 57 rai nna, tsi jawng yu tsi sara sara num ni hpe jahpawt jaw hkying 9 AM ten hta wunkat komiti kaw nna ga shaka jaw ai lam ni galaw ai hpe shi sawk su lat shiga jaw da ai re. Sinpraw Ginwang Ginjaw masat 3 dapa Manmaw hpyen man de Sit Commission hpyen hpung ni May shata 28 ya shani jet fighter hte bawm wa jahkrat gasat ai lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ndai bat laman Manmaw hpyen man kata Sit Commission hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni gasat gala majan laja lana byin ai lam n nga ai rai tim, Sit Commission ni gaw KIA hte pawng hpawng hpyen hpung ni nga ai shara de jet fighter hte bawm wa jahkrat gasat ai lam, sanat kaba gap bang ai lam ni galaw nna hpyen masa shaja hkat nga ding yang re. Sit Commission dap ni gaw ndai laman Jinghpaw mung ginra shara shagu de hpyen n-gun jat shamu shamawt, majan masing hkyen nga ai sha n-ga, KIA hte pawng hpawng hpyen hpung ni shara la nga ai hpyen man shagu dap shara shagu de darung hte ginyu yu nna darung bawm jahkrat gasat ai lam ni mung shani shagu ngu na galaw nga ai re lam shi sawk Mai Jayang Salum shiga jaw da ai re. Mungkan hkamja dap WHO ncau da ai hta Ebola virus gaw mungkan majang hkrit tsang ra ai ana zinli re hpe tsun ncau da ai re hte, mungkan hkamja dap a 2026 May 20 ya shani du hkra na tang madun da ai jahpan hta ana kap ai ngu nsen nhten masha marai 600 daram nga ai kaw nna marai 139 gaw asak si sum mat ai re hpe chye lu ai. Ebola virus gaw Africa mungdan namdu sat kaw nna byin hpang wa nna Ebola ana hte si sum mat ai masha masha shing n rai, ana byin hkrum taw ai masha, ana byin ai namdu sat ni a sai, hkumbawp masin, maisau ni lang hkrup hkra hkrup ai kaw nna, kap bra wa ai re hpe chye lu ai. Ndai Ebola virus kap bra hkrum ai masha ni gaw, kalang ta kajawng sha, kahtet shadang tsaw wa ai, gawng ngwi ngwi, n-gun yawm ai, lami laman, makret machyi ai, kraw galau, madawn kan mase re ai kumla byin wa ai re hte, grau sawng wa ai kumla hku nna gaw, ladi sai pru, wa ukam sai pru, sai madawn ai lam byin wa ai re. Ndai Ebola virus kap bra hkrum ai masha law malawng, Africa mungdan kaw rai nna, tsalam shadang 65 gaw asak si sum mat wa mai ai ana re hpe mung chye lu ai. Ebola virus kap ai ngu nsen nhten hkrum masha hte ana kap taw sai masha ni hpe laksan shara masat tawn nna tsi gawn lajang ra ai re. Ebola virus ana makawp maga tsi n nga shi ai re majaw, ana n kap hkra gaw Ebola virus ana zinli byin sawng ai shara hkan n sa na, namdu sat hte jum hkra hkat ai lam, ana kap ai masha a arung arai hkra lang ai lam, n galaw na, masha law law hpawng chyawm ai shara de majoi pru hkawm ai lam n galaw na, n pru hkawm n mai rai yang, masha shata kahtep lata shakram ai lam n galaw na hte, lata san seng san pan lam hpe jing-yang madung galaw nna, ana zinli n kap bra hkra makawp maga mai ai re hpe mung, hpaji jaw tsun da ai lam chye lu ai. Hkrunlam ntsa Ebola virus kap hkrum sai ngu kumla madun nsen nhten ai rai yang, chyoi chye ai ni hpe karum hpyi la nna, tara shang tsi rung de dan tawk sa jep joi hkam la ra na hte, kap bra ana byin ai ginra shara de na wa ai rai yang, tinang hkum tinang nhtoi 21 ya tup maram masam galaw ra na re. Maram masam galaw nga ai ten, hkum kahtet, baw machyi, kan mase, madawn, hkumhkrang kaw sai kayun ai kumla pru wa yang, seng ang ai tsi shara wun ni hte tsun jahkrup tsi gawn lajang ai lam hpe galaw ra na re nga, mung shawa ni hpe hpaji jaw tsun da ai. May shata 23 ya shani hta mung, Miwa mungdan CDC kap bra ana tau hkrau ninghkap rung kaw nna, mung shawa ni hpe hpaji jaw ndau laika shapraw da ai hpe mung mu lu ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga.